Merhaba sucuksuz yumurta takipçileri, ben Halim. Şimdi sizlerle birlikte şanslı adalar Lucky Sand oynuyoruz arkadaşlar. Bir mini games team'le oynuyorum şu an. Tek başımayım ben. Yok değilim. Hadi güzel bir şeyler gelsin dostum. Kum mu? Daha güzel bir şey bulamadınız mı? Bakayım hadi güzel bir şey. Havuç. Yani. Tepe çatıya çıkmam lazım. Çatı. Adam kırmasın, ben de şunu kırayım. Hadi kır. Ya taş kum, ne yapayım oğlum ben bunları? Hadi şunu. Bu birazcık iyi. Adama kılıç çıkmış. Bende kılıcı yok. Ekmek için şunları da kırayım da lazım oluyor. Ekmek yapıyoruz bunlarla arkadaşlar. Oyun amacı zaten çok basit. Yapmanız gereken şey bu şans bloklarını kırmak. Ocakta ne yapıyorsun oğlum? Şans bloklarını kırmak, onlarla da gelişince de hasta oldum arkadaşlar. Öksürdüm, o yüzden orayı keseceğim. Sen ne yapıyorsun burada ya? Git. Öksürdüm. Öksürdüm, orayı keseceğim arkadaşlar. Çok kötü öksürdüm, hasta olmuşum ben. Neyse şimdi. Bizim adam gidiyor, hiç bize haber de vermiyor. Bu kılıcım olsa ben de gideyim de kılıcım yok. O bizim adam ölecek zaten, ne yapacak? Arkasında adam var, ha öldü. Kesebilecek mi bizim adam onu? Daha ölmedi ama ölür o. Kılıcı olmadan ben gitmem, salaklık yapmam yani. Şimdi ne yapayım bunlarla? Bir odun kasmam lazım, kesmem lazım. Şu odunlardan şurada keseyim. Kendime bir ta taş kılıç yapacağım. Şimdi şunlar zaten crafting table var. Bir kazma yapayım. Ve hemen bizim adam ölmüş zaten. Kendi tek başına nereye gidiyorsun? Hiç gelişemeden abi, değil mi? Biraz daha kademi taş kazma da yapayım. Oo, burada boşluk sandım lan. Tam aşağı düşüyor sandım. Tamam, şunlarla bir kazma. At şunu. Şunlarla da bir kılıç. Tamamdır. Abi sağlık yapmayın, gelişmeden gitmeyin arkadaşlar. Bu zaten şey arkadaşlar, bilenler bilir. Bir asa arkadaşlar, burada bir sürü asa var. Mesela şunu böyle yapıyorum. Oo, beni korumaya bir kafes alıyor. Tabi yaprak olduğu için tak diye kırılıyor. Böyle tahtadan falan olsaydı daha etkili olurdu. Şundan kazayım da. Lapiste kaz. Enchant basarım belki. Da adamlar, iki kişiler var, bir kişiler var. Onlara sesini keseceğim arkadaşlar. Yani özür dilerim buradan, ama hastalık yapacak bir şey yok abi. Şuradan kendime iron set yaparım bunlardan. Bir de iron kazma yapıp şu diamondları kazarım. Onlarla da bir iron kılıç yaparım. Diamond kılıç yaparım, iron kılıç işte. Şimdi biraz kömür alalım. Sen bundan 3 tane şey ise 11 tane kalıyor. 12 tane kalıyor. Chest plate'le pantolon yeter herhalde. Diğeriyle şey yapacağım. Yapraklar kendi kendine yok oluyor. Şunu şuraya koy, şunu da şuraya koy. Pissin. Bizim adam öldü zaten. Bizim eşyaları atlayamaz. Başka ayrım falan var mı buralarda? Yok. Ben bir şey mesela aşağıda şey bunu yapsak bize avda tutar mı? Diyorum, herhalde tutmaz diye düşündüm. Böyle bir şey yapıyor yani, aşağısı boşluk oluyor.
Şunu kazmak için düşmeyelim de şuralardan. Şunları toprakla kapatayım ya. Geçen burada bunlardan düştüm. Vallahi billahi burada bundan düştüm ya. Full iron set oldum. Gittim düştüm. Ne bileyim hep kapat. Topulardan düşmeyi vereyim. Iron'larımızı alalım. Kaç tane pişti? 6. Hemen şunlarla şöyle iron kazma. Şu diamondları sömür. 2 tane var zaten. Diamond kılıç yapmak için 3 tane varmış. Artık üçüncüsü de süs diye dolaştırıyorum da. Bunun altına başka zaten bir şey yok. Şimdi şuradan bir diamond kılıç. Tamam tamam. 8 yap 8 gel. Ya bir şurada çok karmaşık ya şunlar. Şunu da koy, şunu da şuraya koy. Şuraya koy. Şu toprakları taşlara koy. Şuna da bir ekmek yap. Ya yanlışlıkla bastım. 40 saniye bekletiyor abi. Bu bir dakika bekletiyormuş. Kaç yaptık? 10 diamond. Ay 10 chest plate yapalım bir tane. Bir taneyle de ayakkabı yapalım herhalde. Başka bir şey yapılmaz. Bunun yukarı katta var mı acaba şey? Bakalım yukarı tarafa. Ha, iron block varmış, çok iyi. Şuradan hemen bir don yapalım. Beş tane kaldı. Bir tane de kafalık yaparız. Üzüldüm arkadaşlar, hasta oldum. O yüzden öksürüp duruyorum. Onları kısarım herhalde. Aşağıdaki de olmaz herhalde, bir tane kaldı. Ayakkabım yok. Ayakkabı nereden bulacağız? Bunun bir tane daha korku katı var mı? Yani var. Oraya da gidelim. Bunlar var mı? Burada da hiçbir şey yok değil mi? Ben geldim mi buraya? Evet, direnç var ya. Direnç nereden geldi? Boşlardan direnç mi geliyor acaba? Çatıya çıkalım. Üstünün üstünde ne var abi? Örs mü var? Abi ne yapıyorum ben ya? Gidiyorum. Hep sağ tıklıyorum şuna. Şu örsele ne yaparsın? Kitap çıkarsa yaparsınız. Tuşa ne oluyor? Hiçbir şey olmuyordur muhtemelen. Kapat abi. Gördüğüm yeri kapatacağım abi. Böyle şekilde çukurlu olsun. Ne yapalım abi? Konuşmuyorum da. Konuşacak bir şey de bulamıyorum ki. Şuradan bunun altında zaten boş. Saldırsam desem sesim iyi mi ki? Şuralarda başka var mı diye bakıyorum da. Yok abi başka ayrım falan. Ben gidelim buradan. Zaten 1v1 kalmışız ya. Adam inşallah benden iyi değildir. Gidelim artık şu adamı keselim. Hadi.
Gidip şu adamı keselim de nerede ki adam? Üç oluyor mu burada artık? A'ya basarken yana girip düşmeyelim de. Şurada yol yapılmış, yoldan gidip şu yoldan gidelim. Ha, adam orada. Gördüm adamı. Ben şu yola gidelim. Adamın seti neredeyse bize eşitti yani. Ha. Beceriksiz adam. Çarptıramadı ama o da kılıcına bak, sıçtık. Kılıcı çok güçlü onun. Büyülü kılıç yapmış kendine. Şu ortadayız ya. Ortada bir şey var mı ki? Enchanted Table falan kırmış mı adam? Büyü nereden bastı adam? Hiçbir fikrim yok. Bunlar zaten paramparça falan filan olmuş. Aha, adam geliyor. Gelsin. Diamond'ı da al abi. Gel lan hadi. Gel oğlum. Ben burada sana atlar mıyım? Hit mi lan bu? Çaptırmasın da. Al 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 al, düşür düş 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 düş. GG. Bitti mi oyun? Evet. Bir dakika. Ve GG arkadaşlar. Oyunu ben kazandım. Diğer videolarımda görüşürüz diyelim.